Tidak ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ceramahnya dianggap masih kurang, tahun depan diundang lagi. Ternyata amalla bhâghus, wa antum hina idzin tanzurun, èpapaddhâng tempatta. Mandhâr sè hadir nè, ketika sè èpapaddhâng sowarghâ dâ' kaulâ ajunan, sehingga ka'dinto merupakan tandhâ kaulâ ajunan orèng salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jhâ' kapan merdheng bânnè berarti pas jhubâ', Ka'. Dhâddhi pan ngisem orèng katella' sowarghâ merdheng, halah, nora' ka sè èkatèma, iyâ. Belum tentu, bisa saja kèng nahan sakèng sakaratul maut nèka ta' kowat sampè' dâ' kabuwâ nèka merdheng. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' kèngèng so'udzon dâ' ka orèng sèdhâ. Orèng sèdhâ salamet ta' salamet nèka bânnè urusanna kaulâ bân sampèyan. Sè pentèng torè du'aaghi mon bâdâ orèng sèdhâ mandhâr bi' Allah ètarèma'a amalla, èpadhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin. Masalah urusanna lakona orèng nèka bâdâ bhâghus, bâdâ jhubâ', pasra'aghi ka Allah, bânnè urusanna kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan urusanna ajâgâ abâ' nèka bhâghus napa bhunten, saka'dinto ènggi? La dibacakan surah Yasin, nazalat alaihir rahmah. Mon la toron rahmat Allah, bisa saja nyabâ nèka ta' sakè'. Dhâddhi sè nyambut nyabâ nèka nomer sèttong, ca'èpon malaèkat maut. Nomer duwâ' jhughân nyabâ nèka ècabut sareng Nabi Khidir. Dhâddhi tergantung manossana. Nomer tello' bâdâ sè ècabut sareng Allah secara langsung. Ulama adhâbu, pasèra orèng sè bhâkal ècabut nyabâna sareng Allah, sè sampè' nyabâ nèka kalowar ta' èbhâressa? Ca'èpon ulama, orèng sè abiyasa'aghi maca ayat kursi salastarèna asolat sakalèyan. Mangkana kaulâ ajunan mon ta' ghâr-ghâr ongghu marèna abhâjâng, jhâ' kaloppaè maca ayat kursi sakalèyan. Pola sampèyan ta' bisa toju' karna aghâr sambi ajhâlân, baca ayat kursi nèka. Bahkan èdhâbuwâghi, orèng sè alanggengngaghi maca ayat kursi ba'dal faridah, salastarèna bhâjâng lèma bâkto, maka orèng nèka bân sowarghâ coma èpèsa kalabân matè. Maksodda, yâ, kan singgung dâteng aè. Ampon, Ki Subhan. Èpandhâ jâ sampèyan. Ampon, tiga. Ta' osa sèlè, kaulâ jârèya dhibi'. Dhâddhi, orèng sè abiyasa'aghi maca ayat kursi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka èdhâbu nyabâna secara langsung, sehingga orèng ka'dinto ca'èpon ta' èghâressa. Mandhâr bisa ngalako, Ka'. Amin. Mandhâr bisa ngalako, Bu. Amin. Amin. Itu yang pertama. Jadi, orang yang mau meninggal dunia dibacakan surah Yasin, nazalat alaihi rahmah. Sè nomer duwâ', targhiban fil akhirah. Adhâddhiyâghi, amaso'aghi parasaan senneng dâ' ka orèng sè ampon matèya, karna è dhâlem surah Yasin ka'dinto tamaso' sorat sè bânnya' acarèta tentang akhèrat. Dhâddhi, Al-Qur'an nèka bâdâ duwâ' sorat sè èssèna nèka bânnya' acarèta tentang akhèrat. Sè partama, surah Qaf, sè nomer duwâ', surah Yasin. Nèka è dhâlem bânnya' acarèta tentang akhèrat. Mangkana Yasin nèka ècarèta'aghi sowarghâ, ècarèta'aghi tentang naraka. Anapa orèng sè èdhâ'â mè' èbâca'aghi Yasin? Sè partama, ma'lè toron rahmat Allah. Sè nomer duwâ', targhiban fil akhirah. Ma'lè ombâr tombu parasaan senneng dâ' ka akhèrat, sehingga orèng sè sèdhâ nèka è atèna bainar raja wal khauf atau bainal khauf war raja, antarana tako' bân rep-ngarep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasin nèka bânnya' èterrangngaghi. Sè partama, èterrangngaghi bahwa orèng ka'dinto salastarèna sèdhâ èpaodi'â polè. Nèka ècarèta'aghi dâlem Yasin. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin." Lah, kor la apal lo Ki Mubin, tok, la lumayan, kan? Abah Mubin nèka Yasin pètto', Bu. Mangkana mon ta' pala-pala, gua botrek adâ' polè Yasin. Mubin tok pètto'. Wa ayatun tok tello'. Ingkana tello'. Mangkana mon ta' patè apal, pas maca Yasin, ampon marè. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Aslina maca anèka, berhubung ta' neggu'. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Can sè budi, lebur, Ka', mènta bekas ngakan, ya. Inna nahnu nuhyil mauta, kami akan menghidupkan orang yang mati. Kaulâ bhâkal maodi' orèng sè ampon sèdhâ. Orèng matè nèka bânnè pas matè saterrossa nèka, Ka'. Bhunten, odi' polè. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Innama khuliqtum lil abad, wa innama tanqiluna min darin ila dar." Rèng Bung Carbâ, sampèyan bi' sakalèyan mangkèn nèka ta' matè kèya sacara erroh, karo bhâdhân sè ancor kaulâ bân sampèyan. "Wa innama tanqiluna min darin ila dar." Angèng pastèna sampèyan kèng èallè dâri sèttong alam ka alam sè laèn. Lambâ' bâdâ è alam azali, èallè ka alam rèng seppo binè' bâdâ è alam tabu', bârâmpa? 9 bulân. Dâri alam tabu' ngallè ka alam dhunnya, bârâmpa? Cem-macem. Bâdâ sè lanjhâng omor, bâdâ sè bhunten. Tapè ca'èpon Kanjeng Nabi, "Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in." Biyasana tang ommat matèna antara omor 60 ka 70. Nèka biyasana, karna setiap ommat nèka noro' nabbhina. Kanjeng Nabi 63, mon noro' Kanjeng Nabi, kaulâ ghi' korang 30 taon aghi ghi' nèngan. Mon noro' Kanjeng Nabi, jhâ' kaulâ mangkèn ghi' omor 13. 300, 300. Dhâddhi, mon noro' Kanjeng Nabi, kaulâ korang 32. Kèng mandhâr ghi' abit ghi' lanjhâng, ajunan padâ dhâr ghi' lanjhângnga omor. Kèng mon noro' Kanjeng Nabi, 33, 63 kaulâ bân sampèyan sèdhâ. Mangkana mon mangkèn sè ngajhi omor 40, korang 23, tè. Mon sè ngajhi mangkèn nèka omor 50, korang 13. Mon sè ngajhi mangkèn omor 60, korang 3 taon. Mon sè ngajhi mangkèn sampèyan omor 62 taon, 11 bulân, 29 arè. Neggu' malèna maulid, yâ, tè. Bhâkal dhuli mlebbhu bhungkana jhâdhâ. Kèng bhunten mandhâr ghi' lèng omor kabbhi. Amin, Allahumma. Amin. Mandhâr ghi' ètambâ'âna sango untuk èghibâ ka akhèrat. Amin. Pon. Dhâddhi, è Yasin èkabâlâ manossa nèka bhâkal èpaodi' polè. Dhâddhi, bânnè pan matè pas marè, odi' polè kèng alamma laèn. Kaulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ è alam dhunnya, orèng sè sèdhâ nèka bâdâ è alam barzakh. Otabâ hayatul barzakhiyah. Kalau dalam catatannya As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi dalam kitabnya Al-Mafahim, èdhâbuwâghi, bâdâ kaodi'ân sè asèfat barzakhiyah. Sè è dâlem alam barzakh, alam lèng-alèng antara alam dhunnya bân alam akhèrat, manossa ka'dinto èpaodi' kabbhi. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Ketika baginda Rasul anyata'aghi dâri ayat Yasin, manossa bhâkal èpaodi', nèka bâdâ sèttong orèng sè ta' parcajâ. Dhâddhi orèng ta' parcajâ ka masalah odi' è dâlem kobhur nèka bânnè karo mangkèn. Rasulullah yang menyatakan sendiri, dan orang itu hidup di masa Rasulullah, ta' parcajâ. Sèra? Nyamana Asi bin Wa'il. Asi bin Wa'il nèka ketika èkabâlâ jhâ' rèng matè odi'â polè, pas ngala' landhu', pas ngarkar kobhurân. Ketika kobhurân èkarkar, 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 tolangnga pas èlong-polong bi' Asi bin Wa'il. Èbâddhâi-bâddhâ, jhâ' sakèng mangkèn bâddhâi sak, pas èghibâ ka ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi, pas èsabâ' è adâ'na Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadhil 'idhama ba'dama baliya wa rama?" Pangèran sè kemma sè maodi'a tolang sè ancor padâ bân rèya, Muhammad? Pangèranna kakè bisa maodi' tolang sè ancor padâ bân rèya? Kanjeng Nabi ta' ajâwâb. Allah sè ajâwâb, sè jâwâbhânna èsabâ' è dâlem surah Yasin. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Kabâlâ, Muhammad, "Yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' tolang jiyâ, Zat sè aghâbây tolang jiyâ lambâ' dâ'-adâ'na. Dhâddhi ta' èjâwâb, "Pangèran sè kemma sè maodi'â?" Allah, ta' èjâwâb Allah. Tapè èjâwâb, "Zat sè aghâbây tolang jiyâ lambâ' dâ'-adâ'na." Kaulâ bân ajunan èajhâk mèkkèr. Artèna, mon Allah sè aghâbây dâ'-adâ'na dâri tadâ' ka bâdâ lambâ' bisa, napa-napa polè mangkèn la bâdâ kèng rosak pas èpabecca'a ta' bisa'a. Yamaha aghâbây Jupiter. Èngghi. Mangkana ènyamaè Yamaha polana dâri Jepang. Jhâ' sakènga dâri Mekka, ya Mahmud. Jepang aghâbây sepeda Jupiter. Jupiter tadâ' pas èpabâdâ Jepang tokang aghâbây. La mangkèn Jupiter la bâdâ kèng rantayya pegghâ'. Ta' bisa'a Jepang mabecce' rantay pegghâ' nèka. Mabecce' rantay pegghâ', aghâbây rantayya tokang Jepang. Begitulah jawaban Allah. "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal mamanjheng, sè maodi'â, Zat sè aghâbây lambâ' dâ'-adâ'na. Artèna, mon Allah aghâbây dâ'-adâ'na manossa nèka bisa, napa-napa polè karo kèng mabecce' manossa rosak ta' bisa'a. Jhâ' manossa nèka cè' ghâmpang, kan dâri tana sè èghâbây. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dâri tana manossa nèka èghâbây, èpabâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri tana. Tana kabbhi ghulâ bân sampèyan nèka, kèng tanana cem-macem. Ta' ènggi? Manabi Kè Usman Yunus, Kè Ainul Yakin Halimi, Kèyaè duwâ' nèka èghâbây dâri tana ghâlis. Èngghi, mangkana Kè Usman Yunus nèka konèng. Kè Nur Yakin nèka konèng. Anapa? Ghâlis sè èghâbây. Sè neggu' mè kèya, kopi. Arami la ghellâ' jhâ' padâ kopina bân sampèyan. He'eh, kopi kadhibi' mon engko'. Padâ-padâ kopina, Bu. Ta' kèng mangkèn polana zaman akhir beddhâ cè' bânnya' mangkèn. Pel potè mowana kèng lè'èr la paghuncellang. Èngghi napa èngghi? Wah, bâdâ mangkèn nèka make up ala Nisa Sabian. Tingkengan nèka pas èparamè-ramè cè'-cè', lah. Nisa Sabian lebur jhâ' rèngan konèng, lah. Rèng rampènang nè, jhâ' rèngan coklat. Kapan èparamè-ramè pas enga' sè grumbung dun-budun, lah. Bânnè, bânnè rampènang kanto, bânnè rampènang kanto. Rampènang dâjâ. Rampènang compo'. Bânnè, bânnè rampènang kanto. Itu mara compo' bâdâ rampènang. Jadi Leres. Allahumma sholli ala Muhammad. Èbâdhi polè, èpajâgâ polè. Mangkana mangkèn kennengngan lambâr saka'dinto adhânte' sadhâjâ manossa. Mangkana, è dhâlem bab masalah mayyit, orèng nèka èpakon jhâ' bit-abit ataro mayyit nèka, Pak. Dhâddhi orèng matè nèka èsonnattaghi dhuli rabâdhi. Èngghi, dhuli rabâdhi. Mangkana Al-Imam Hatim Al-Asam nèka adhâbu, bahwasanya fit ta'annis salamah wa fil ajalatin nadamah. Kalakowan nang-tennang nèka termasuk kalakowan dâri Allah bân bisa adhâddhiyâghi salamet. Kalakowan aghâr nèka dâri sètan bân biyasana adhâddhiyâghi kasta. Ca'èpon Imam Hatim Al-Asam, bahwasanya at-ta'anni minallah wal ajalatu minas syaitan. Kalakowan nang-tennang nèka dâtengnga dâri Allah. Wal ajalatu minas syaitan, kalakowan ghâr-aghâr nèka dâri sètan. Illa fi khamsati mawadi', kecuali bâdâ lèma' kalakowan, lèma' kalakowan aghâr nèka bânnè dâri sètan, tapè fa innaha min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manossa nèka lebur aghâr, aghâr bujang, aghâr andi' bhâkal. Pas andi' bhâkal pas marè, aghâr akabina. Pas akabin pas marè, aghâr andi' ana'. Pas andi' ana' pas marè, aghâr mangandhungnga polè. Ta' iyâ, 40 arè, Bu. Kan sanèka ta' mon karo kèng ghi' rembi', oh. Ta' rembi', oh, iyâ, billahi, ta' rembi', oh, iyâ. Kawan ollè 4 bulân pas adulit ka sè lakè'. Can sè lakè', ko' can ta' rembi' polè. Apalagi Belanda adâ' ka sè lakè' di bâri' laèn. Aha. Yâ, ontong jhughân, Bu, mon pas sampèyan jhârna, Bu. Ta' kèra dhâddhi satanèyan nèka. Èngghi. Aghâr nèka dâri sètan. Èng bâdâ lèma' kalakowan aghâr nèka bânnè dâri sètan. Tapè fa innaha min sunani Rasulillah. Termasuk dâri sunat-sunat Ghustè Kanjeng Nabi. Sè èsunnattaghi èkalako bi' kaulâ ajunan. Sè partama, tajhizul mayyit idza mata. Mon bâdâ orèng matè è Bung Carba, mon bâdâ orèng matè è Rampènang, sonnat dhuli urus, sonnat dhuli pandi'i, jhâ' tè'-dântè'aghi bit-abit. Anapa? Karena nèka ada alam yang bersambung antara alam dunya bân alam barzakh. Bânnè pas marè nèka. Mayyit nèka aghâr berangkat ka kobhurân mon mayyit orèng Islam. Mangkana dhuli pandi'in, pas èkatokar. Aolo dâjâ, apa aolo lao'? Jhâ' mandi'na dâjâ, jhâ' atokar ghâllu. Aolo dâjâ èngghi, aolo lao' èngghi, malah dalam kitab Taqriratus Sadidat èdhâbuwâghi sè saè nèka aolo tèmor sokona dâ' bârâ'. Èngghi. Sè ta' ollè nèka mon ta' èpandi'i. Kan sanèka mangkèn, osom rèng atokar mangkèn nèka. Akonot sala, can sè ta' akonot. Can sè ta' akonot, can sè akonot sala. Atrawi bâllu' kalèro. Can sèttonga atrawi 20 kalèro. Aslina trawi bâllu' nèka bhender, 20 bhender, akonot bhender, ta' akonot bhender. Sè ta' bhender, sè ta' abhâjâng sobbhu rowa, Ka'. Kan èkatokar mangkèn, kan mangkèn nyalase nèka mangkèn mon è Bhângkalan tokar, Ka'. Nyalase nèka. Èngghi rampènang aman. È Bhângkalan, kafir nyalase ka kobhurân nèka. Jadi kan sè èbâca, "La ilaha illallah." Kan sè nèka ghellâ' bi' Sukron Makmun sè maos. Adhâbu la ilaha illallah nèka bisa kafir. Padahal orèng kafir adhâbu la ilaha illallah nèka dhâddhi Islam. Kan sè nèka mon ca'na kitab ponè. Yâ ta' tao ca'na Ki Sattar pola mè' kitab pabungo ponè. Sè dengan maca la ilaha illallah ka kobhurân bisa dhâddhi kafir. È Bhângkalan sè nèka, Bu. È Bhângkalan nèka kafir kabbhi mangkèn nèka. Padahal ca'èpon Gus Dur, akè kang apal Qur'an hadis senneng ngabirke marèng liyane. Ka Yèn isih kotor ati akali. Artèna? Ta' tao, Ka', apal jâ' dong. Sè penting apal kan gaya, kan. Lèma'an sè ngapallaghi, dong. È zaman akhèr nèka bânnya' orèng pènter apal Qur'an, apal hadis, tapè senneng ngapèrraghi orèng laèn. Padahal ketika kalimat kafir nèka kalowar ka orèng laèn, yaruddu ala ahadihima. Kalimat kafir nèka abâli dâ' sala sèttongnga. Mon sè èkoca' kafir ongghu, bhender, berarti lakar la kafir. Kèng mon sè èkoca' kafir nèka Islam, maka kafir nèka abâli ka sè ngoca'. Jhâ' ghâmpang ngapèrraghi orèng mon kèng masalah nyalassa ka kobhurân. Masalah kèng ta' padâ, masalah hukum furu' nèka tinggal. Sè penting è dâlem masalah usul kaulâ bân sampèyan padâ. Kèng mon bâdâ rèng ngoca' bhâjâng ta' wajib, ghudhu cèthagghâ. Mon koro masalah nyalassa tahlil, kasokan tahlil, tahlil, sè ta' kasokan neng-neng è compo', sè tahlil ollè berkat, mènta berkat, kan nyaman. Terus sè tokar, pas kabbhi tahlil, bid'ah, maso' naraka, ka kobhurân, kafir. Orèng pas naraka kabbhi, sowarghâ kadhibi'na tinggal, kajâ kadhibi', sowarghâ nèka lega. Orèng maso' sowarghâ rèng-bhâreng, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Kasokan tahlil, atahlil, ta' kasokan tinggal jhâ' tahlil èngghi. Sè tahlil bhender, sè ta' tahlil bhender. Bhidhâ pendapat nèka bânnè coma samangkèn, bâlâmbâ, Ka'. Bân lakar kodhu ta' padâ orèng Islam nèka. Nèka terro kala ghântheng ta' kèng polana ta' padâ, èngghi. Bâdâ konèngnga, bâdâ coklatta, bâdâ biruna. Ghârighi' nèka samporna, ta' kèng polana ta' padâ. Toman mèkkèr sampèyan, mon pas ghârighi' nèka lèma' pol-pol kabbhi. Sanèka rèng Islam nèka, bâdâ. Dâ'-pandâ' buddhek bâk sè molempo, molempo. Apa ghunana rè? Cè' paneggu' ta' bisa. Bo, maghi dâ'-pandâ' ghunana molja rè. Napa? Kèyaè. Ka'dinto kèyaè. Kè Usman Yunus rabu, dâ' ka'dinto kèyaè. Ngangghuy nèka, Ka'. Nèka maghi lanjhâng jhâ' maghi ka kèyaè. Ka kèyaè. Èbungka' ghighi, itu aja macam. Ta' padâ, bro. Tonjhu' untuk napa? Sakanca'an. Ngghi. Maghi ta' ngangghuy nèka padâ sakanca'an. Kok kabârâ' nyanyi kabârâ'. Ta' napa sakanca'an. Dhâddhi, afungsi bâng-sèbâng nèka ka kèyaè, nèka sakanca'an. Arèya, palèng lanjhâng, ta' nèka ètututu. Apa faidana rèya? Ya, mèn cèk-cèk ro mon dâ' sè tengnga ghu bisa, kan? Bâdâ faidana nèka. Nèka, tonjhu' manis. Kennengnganna sello' nèka, Ka'. Nè, kennengnganna sello'. Sello' nèka mon sabâ' è bhuntengnga nèka, ètemmo jhâ' kèng rajâghân bhâta èsandet sello'. Mon sabâ' è tonjhu', ètemmo jhâ' kèng matawa mon dudu nga' di sampèyan, Bro. Kan sabâ' dinna' kan, Bro, dinna', Bro, dinna'. Kenapa lè pas ghellângan, sekejap aja kepai. Arapa lè ètemmo jhâ' bâdâ ghellângan. Apa namanya, pas muslimatan, pas ngangghuy kalong, menoto lè, kodhung itu begitu, deh. Nèka, rèng sello' nèka, Ka'. Sè palèng kènè', adu-dudu, ta' bisa. Kècèk-cècèk, ta' bisa nèka. Èberri' sello', ta' bisa. Apa faidana? Èlong, Ka', iyâ. Apa mangkana èberri'na tonjhu', Bu? Ayat kufur. Yo. Ayat kufur. Polana ta' padâ nèka bisa neggu' sanèka Islam. Jhâ' kodhu soro padâ kabbhi, Ka'. Sè penting è dâlem bab masalah asal. È dâlem bab masalah yang pokok kaulâ ajunan ta' bhidhâ. Ulama nèko ngrambâ' bhidhâ, Imam Syafi'i, Imam Malik, padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Imam Ahmad bin Hambal, ta' padâ. Ngghi. Imam Malik ibn Amir ibn Asim punya murid namanya Al-Imam Syafi'i. Pan Usman Yunus Abu ghulâ paèdinaghi. Mè' tao jhâ' ghântengan Usman Yunus sampèyan, Bu. Tinggal dhâggi'-dhâggi' nèka, Bu, sè budiyân, ngghi. Ampon ta' jhâ' billahi toronna ghulâ. Ator, ngghi. Beliau ka'dinto termasuk muballigh palèng kona. Beliau nèka sejaman kalabân Kè Sowi, Kè Badrus Soleh. Malah yang menginspirasi dhân ghulâ dakwah Kè Usman Yunus nèka. Ngghi. Dhâddhi asline dhâlem dakwah dhân ghulâ Kè Abu Kè Usman Yunus. Sehingga Kè Usman Yunus nèka bânnya' aparèng onèng dâ' dhân ghulâ mon apidato nèka kodhu sanèka, ta' kodhu sanèka. Ghulâ èparèng onèng beliau pertama kali. Ngghi. Èng coma ta' bisa, ta' bisa nyendhek eppol ka Kè Usman Yunus. Anapa? Sè partama, konèngan Kè Usman Yunus. Oke, dhâddhi lo' nèng tèndhâ nèka, Bu. Ghulâ maksa abeddhâ' bisa, èkang ghi' buru kèng pas mowana potè, lè' èra celleng. Ta' bisa, nèka jhâ' konèng asli nèka. Sè nomer dua, sowarana beliau nèka luar biasa. Nèka mon alagu pas maos Al-Qur'an, jhâ' èpatèngghi sajân saè. Dhing ghulâ jhâ' èpatèngghi, amonye embe' takepek. Dhâddhi lo' bisa nèka persis. Cuman beliau yang menginspirasi. Beliau ka'dinto Cara dakwahnya rè kreatif. Mangkana dhân kaulâ bânnya' nyèndhâ dâ' ka beliau, bân beliau ka'dinto bânnya' memberi masukan dâ' dhân kaulâ. Dhâddhi, mon dhân kaulâ nèka è dalam dakwah, nèka mangkèn ca'èpon sampèyan mè' cèlèbèr, aslina nèka termasuk èlmo dâri beliau sè èangghuy bi' dhân kaulâ. Sering èbâlâi bi' Rasul, "Kodhu sanèka, Tad, mon pidato kodhu sanèka." Èngghi. Tanya'aghi bi' dhân kaulâ ghellâ' omorra ghi' 50 lebbi nèka. Bi' dhân kaulâ parnyo'onnaghi mandhâr ghi' adhobella, mandhâr lebbi 100. Amin. Èngghi. Dhâddhi, budiyân kaulâ ghântèna nèka omor 100, kaulâ omor 50, Pak, teng-tengnga kaulâ. Kaulâ mandhâr ghi' nyapadâ ka omor beliau. Pon, dhâddhi, umat Islam nèka ta' kodhu padâ, èngghi, Pak, èngghi? Dhâddhi, padâ bân ghârighi'. Imam Malik, Imam Syafi'i. Imam Malik bin Amir bin Asim itu punya murid namanya Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i nèka muridda. Dhâddhi, Imam Syafi'i nèka aghuru ka Imam Malik, jhughân Imam Syafi'i aghuru dâ' ka Imam Abu Hanifah melalui perantara muridnya yang bernama Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Imam Abu Hanifah nèka andi' morèd nyamana Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Imam Abu Yusuf Al-Hanafi nèka ghuruna Imam Syafi'i. Dhâddhi, Imam Syafi'i nèka aghuru dâ' ka Imam Abu Hanifah yang lebih mengedepankan pemikiran daripada hadis, aghuru dâ' ka Imam Malik yang lebih mengedepankan hadis daripada pemikiran. Sehingga Imam Syafi'i ka'dinto madhabnya antara rasional dengan non-rasional, atau madhab yang dikenal dengan sebutan sintese. Apa artèna? Padâ kèng ngapallaghi ta' tao, kan? Kèng sintese dâ' iyâ, ngghi, ngghi. Iyâ, iyâ. Imam Malik nèka adhâbu sanèka. Imam Malik, mon bâdâ orèng andi' wudu nyeddhing ka orèng binè', ca'èpon Imam Malik, bhâtal napa ta' bhâtal? Ta' bhâtal. Imam Syafi'i adhâbu, bhâtal. Morèd bân ghuru ta' padâ. Bângal sampèyan nyala'aghi sala sèttongnga nèka. Enten, sèra sè maso' naraka, maso' sowarghâ kabbhi. Karena hasil ijtihad, "Man ijtahada fa ashaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid." Ijtihad sala, sèttong ghânjhârânna, ollè ghânjhârân ijtihad. Mon bhendher, duwâ' ghânjhârânna, ghânjhârân ijtihad, ghânjhârân bhendher. Bhendher kabbhi, sowarghâ kabbhi. Dhâddhi kapan ta' padâ bânnè pas kodhu naraka sè laèn nèka. Sowarghâ kabbhi. Imam Malik, Imam Syafi'i nèka ghuru maso' sowarghâ kabbhi. Ca'èpon Imam Syafi'i, bhâtal orèng andi' wudu nyeddhing ka orèng binè' karena bâdâ ayat, "Au lamastumun nisa," nyeddhing ka orèng binè'. Ca'èpon Imam Malik, enten ta' bhâtal. Ayat "Au lamastumun nisa" nèka bânnè nyeddhing, tapè apolong asarèn. Jelas? Mè' bisa ama'na apolong asarèn. Ca'èpon Imam Malik, sèttong bâkto Nabi Muhammad ka'dinto toman abhâjângnga asar, ka'dinto nèddhâ' palomampa'anna rajina Siti Aisyah. Nèddhâ' sokona Siti Aisyah, Kanjeng Nabi pas abhâjâng, ta' awudu ghâllu. Berarti orèng andi' wudu nyeddhing ka orèng binè' ta' bhâtal. Berarti ayat nèka bânnè untuk nyeddhing, tapè apolong asarèn. Karena Kanjeng Nabi toman abhâjâng asar, nèddhâ' sokona Siti Aisyah, ta' awudu langsung abhâjâng. Sè ca'èpon Imam Syafi'i, oh, iyâ, mon karo nèddhâ' ta' bisa aghâbây landasan. Bisa saja sè nèddhâ' ngangghuy sandal. Makè nèddhâ' ngangghuy sandal kan ta' nyeddhing. Ya kan? Nèka bânnè debat secara langsung, bânnè. Cuman dalam pendapatnya bân-sèbân sanèka. Sè ca'èpon Imam Malik, oh iyâ, mon sèttong bâkto lakar la umpama asandalan ta' apa-apa. Tapè neng bâkto sè laèn, Èriwayattaghi Kanjeng Nabi sabellunna asholat nyèyom rajina Siti Aisyah. Kan ta' mungkin mon nyèyom ngangghuy sandal. Ca'èpon Imam Syafi'i, oh, bhunten, bisa saja itu khususiyat, kakhususan Kanjeng Nabi sè ta' èbâghi ka ommaddhâ. Dhâddhi, umpama Kanjeng Nabi nyèyom pas abhâjâng, bisa saja ta' bhâtal. Anapa? Nèka khusus Kanjeng Nabi. Kèng mon ommaddhâ bhunten, karena Kanjeng Nabi andi' kakhususan sè ommaddhâ ta' ollè ro'-noro'. Kanjeng Nabi araji nèka lebbi dhâri empa', kaulâ bân sampèyan empa' bhâi naghi cap beca'. Èngghi, Ka'. Apa jhâ' macem-macem, Ka', èngghi. Mon terrona padâ, èngghi, èngghi nga' ghulâ omor 30, mon omor 50. Pas andi' empa', è padâ emma'. Balakè' langghâr, babinè dâpor, mènta apolong, adu, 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 adu. Adâ' bâdhina dârem, adu, bisa, Ka'. Adâ' remma', ai. Yâ, ta' la apolong, bâdâ coma la apolong amadâ' remma dhibi', yâ, jhân babinè. Ta' bisa, na', mon la towa jâ kerso. Kerso dâ' remma, bâ, yâ, ker-ker jâ ta' maso'. Jadi, ada kekhususan Rasulullah yang tidak diberikan kepada orang lain. Kanjeng Nabi ollè araji lebbi dâri empa', kaulâ bân sampèyan ollè napa ta' ollè? Ta' ollè. Kanjeng Nabi asennè, sennèna soccè. Kanjeng Nabi acandhuk, dârâna soccè. Kaulâ bân sampèyan najis. Dhâddhi, ca'èpon Imam Syafi'i, sè dhing Kanjeng Nabi nèka khusus nyèddhing ka rèng binè'. Yâ, pagghun ta' padâ. Imam Syafi'i adhâbu, ghâlânon, setiap kotoran nèka najis. Ajâm, atamanco'. Sapè atamanco'. Atamanco'. Èngghi calattong. Calattong. Lah nèka, mon ca'èpon Imam Syafi'i najis, al-mustadzdzab. Imam Malik, bhunten. Tamanco' nèka tabi' parkara sè noro'. Mon parkara sè noro', apa jhâ' sè ètoro'? Mon noro' ka sè èkennèng kakan, enga' ajâm, soccè. Mon noro' ka kocèng, tamancong. Bânnè tamancong mon kocèng. Èngghi nèka pon ta' onèng ghulâ. Najis. Noro' ka sapè, soccè. Mangkana, ghulâ bân sampèyan, nèka kan Imam Syafi'i, setiap tamanco', najis ghulâ bân sampèyan. Imam Syafi'i, Imam Malik, bhunten soccè. Mangkana, mon noro' Imam Malik, ghulâ bân sampèyan nèka umpama ko' ajâmma ta' mèlo, tellorra tadâ', tamancong bâri', tamancong jâ tadâ' ta' apa-apa. Iyâ bânnè, pas kodhu sanèka, Bu, bânnè kodhu sanèka. Ghulâ bân sampèyan makè Imam Syafi'i nèka aslina dâlem bab masalah tamanco' nèka noro' pendapatta Imam Malik. Bânnè pendapatta Imam Malik langsung. Karena Imam Malik nèka bâdâ ulama dâri madhab Imam Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i, dâri Asy-Syafi'iyah nèka 14 ulama justru noro' pendapatta Imam Malik bahwa tamanco' nèka soccè dâri sè èkennèng dhâ'âr. Nèka ètolès dâlem kitab Bughya, salah satunya Ibnu Jarir, Ustukhri, Imam Ibnu Hazm, Ibnu Khuzaimah. Nèka pendapatta makè dâri kalangan Imam Syafi'i noro' Imam Malik, tamanco' nèka soccè. Bân ghulâ bân sampèyan noro' pendapatta imam nèka. Buktèna, ghulâ bân sampèyan mon aghudhing jhuko' bhândheng, ko' bhândheng taèna ta' èbuwâng ghâllu. Èngghi. Dhâddhi mon sampèyan jhâ' pakon mokra dhâbu, "Tamanco' najis, tamanco' najis," mon bhândheng soccè sampèyan. Ghân bilâ tamancong bhândheng soccè nèka jhâ' padâ bân dhing ajâm kassa'. Saèngghâ ghulâ bân sampèyan noro' pendapat yang sesuai dengan pendapatnya Imam Malik, ghulâ bân sampèyan makè ta' èbuwâng padâ. Karena Imam Syafi'i, jhuko' sè èmakfu kotorna nèka dhu ghârighi', èngghi. Mon bhândheng bânnè dhu ghârighi', dhu tanang. Kecuali kèng ghârighi' sènga' èrowa. Kan mon bhândheng rajâ. Mon dhâddhi ghulâ bân sampèyan mon pas è dâlem masalah tamanco' nèka noro' Imam Syafi'i, bânnè noro' Syafi'iyah. Dâ' remma ghulâ bân sampèyan. Bâjân, èsalènè mènnya', èsabâ' bhândhengnga, najis mènnya'. Èangka' jhuko', najis jhuko'. Bâjânna, najis. Èsalènè aèng masa' sarènè, najis sarènèna. Èghibâ ka langghâr, èkakowa salangghâr, najis kabbhi, ro, Bu. Kèng ontong ghulâ bân sampèyan ngèrèng pendapat sè nyoccèyaghi dâri kalangan Syafi'iyah bâdâ, bân pendapat ka'dinto pertama kali dinyatakan oleh Al-Imam Malik sareng Imam Maliki, dhâbuna Imam Syafi'i. Dhâddhi ta' padâ pendapat nèka bâlâmbâ, Ka'. Mangkana sampè' mangkèn, èbhângkalan mangkèn. Kèsè katokar masalah tahlil, masalah tarawih, sèttongnga tarawih 8, sèttongnga tarawih 20. Bârâmpa kakè, Ka'? 20. Kakè, 8. Ka', mè' tarawih 20. Sènga' budiyân sè bhendher 8. Bi' ghulâ èro jhâ' jâwâb. Mon èjâwâb, pajâwâb sanèka. Dinah, Lè', engko' paghuna tarawih 20. Padâ budiyân sè bhendher 8 nyaman, engko' ollè soso' 12. Ta' osa ghi' akar-katokar masalah tarawih nèka, èngghi. Sè 8 èyatorè. Sè kasokan, 20 èyatorè, èngghi? Sè ta' patè bhendher, sè ta' tarawih sakalè. Tapè bhunten, bâdâ Madhurâ, insyaallah tarawih kabbhi. Èngghi, napa èngghi? Tèngghu mon pasa'an mon Madhurâ. Mon la marè Isya, ta' kèra bâdâ robbhong-embhong orèng nèka mon è Madhurâ. Adâ' bâdâ è bungkona kabbhi. Iyâ, maksud, iyâ, padâ iyâ, rèng dinna. Maksud ta' tarawih, kan? Dhâddhi, tajhizul mayyit abâli polè, ghi. Dhâddhi, tajhizul mayyit ka'dinto tamaso' sè kalakowan èsonnataghi li-dhuli. Ghi? Dhâddhi, kalakowan aghâr ca'èpon Imam Hatim Al-Asam dhâri sètan. "Illa fi khamsati mawadi' fa innaha min sunani Rasulillah." Kecuali lèma', nèka bânnè dhâri sètan, tapè sonnat Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, tajhizul mayyiti idza mata, mon bâdâ orèng matè, la jelas matè, dhuli rabâdhi, dhuli pandi'i, dhuli buntu, dhuli bhâjângaghi. Sonnat èmakamaghi è tempat sèdhâna. Ngghi? Karena Kanjeng Nabi nèka sèdhâ è Madinah, wulida bi Makkah, sèdhâna è Madinah, Kanjeng Nabi nèka èmakamaghi è Madinah. Dhâddhi, dhuli rabâdhi. Nèka sè partama, idza mata, nalèkana la matè. Mon ghi' ta' matè, jhâ' endher pandi'i. Jhâ' ghâr-aghâr, mon la jelas matè. Napa tandhâna matè? Bânnya'. Sala sèttong masih jelas, bâdânna orèng matè nèka jiyâ cellep. Dhâddhi mon ghi' anga' dântè' ghâllu, tako' ghi' aghâlubuk marèna. Nerrangaghi. Kan bâdâ carèta Kabiru nèka. Ghulâ carèta almarhum Kè Jawahir lambâ'. Orèng towa ta' lem matè, Ka'. Ta' lem matè nèka, sampè' kompoyya nèka sè arabât sengka. Jhâ' nèka kan mololè, lumpuh. Marè èberri' ngakan mènta nasè', marè èberri' nasè' mènta ngakan. Dhâddhi kompoyya adu'a, "Ya Allah, sè pentèng Islam bân iman, ta' napa emba ghulâ patè'è kaadâ'." Ollè 4 taon sè sakè', akhèrra emba nèka mènta tajin. Tako' èghighiri dhuli èberri' tajin, èkakan. Tajin èkakan ollè saparo, aghâlâuk, aghâlâuk, pas matè emba. Kapan embana matè, kompoyya pas ngangka' tanang, "Alhamdulillah, Pangèran, emba ghulâ matè ongghu, èko." Teppa'na kompoy peppa'an ta' kaè ongghu, aja. Sampèyan mon kompoy nga' kèng ongghu kènè' dhuli pèntes kaè. Kapan matè nèka, romo langsung èghibâ ka tanèyan kadhârina aghâr. Langsung pas èpandi, pas èsèram dhi sokona. Kapan buwâna èsèram, pas mella' sè emba. Kapan mella' pas ngoca', "Eh, kemma kadhârina tajin dhi buru." Ghi' kompoyya pas ècongkottaghi cèthagghâ, jhâ' paghi-paghi odi' bhâi. Bânnè embana sè kalèro, sè arabât jhâ' adâ' ghâllu. Dhâddhi dhântè'aghi ghâllu. Tako' nèka kèng kalènger napa dâ' remma, jhâ' ta' èpangghi jhâ' dâ' remma. Dhâddhi mon la jelas matè, mè' èpangghi jhâ' matè. Sè palèng ghâmpang atoranna bhâdhân nèka cèya kabbhi dâri bun soko sampè' cèthak nèka cèya. Coma mon rèng rampènang jhâ' bânnè karo matè, sè bâdâ atoranna, jhâ' makè rèng matè ètoraè. Bâjâ sakè', ghibâ ka ma sakè'. Ah, ponakanna nyandhâ' ghibâ molè, Bu. Arap, ta' kèra abit polè. Mè' temmo, Cong. Ajiyâ kopèngnga kerker, jâ. Iyâ, mau bâdâ kopèng loros, Bu. Jhâ' bânnè kopèngnga jibat kayu, ya. Iyâ, bâdâ, Bu, sampèyan. Ya, bâdâ tandhâna matè Imam Ghazali adhâbu kèng bânnè pas kopèng kerker, koko celleng. Ya, celleng kan sè kasambut di sapa celleng kabbhi kokona dâ'. Pon, tajhizul mayyit idza mata, arabât mayyit. Nèka tamaso' kalakowan aghâr sè dâri Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè aghâr dâri sètan. Sè nomer duwâ', wa it'amud dhaif idza nazala, arabât tamoy, aberri' kaangka', aberri' dhâ'ârân ketika tamoy nèka ampon maso' ka tempat. Ghi' buru tèng ghulâ maso' langsung èberri' dhâ'ârân. Sadhâjâ para masyayikh maso' èparèngè dhâ'ârân, ta' terkecuali ajunan sè molja Kyai Usman Yunus Rabu langsung èparèngè dhâ'ârân. Ajunan ka'dinto maso' kanto langsung èberri' kopi, langsung èberri' berkat, ta' ènggi? Ya, meskipun nèka termasuk dâri sampèyan jhughân. Kan sombhângan acarana, kan? Sampèyan nyombhâng napa ta' nyombhâng? Majâr napa ta' majâr? Wah, nèka nyambit kabbhi, ma' kita aberri' kan samar mon nyambit, ya kan? Lah, ketika dhuli èparèngè ka'dinto, maka nèka termasuk kasunatan, kasunatan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kasunatan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Pas èdhâbuwâghi ketika dhuli èrabâdhi, maka tuan rumah nèka irtahala bidzunubi ahlil manzil. Mon la èrabâdhi bi' tuan rumah kadhi mangkèn, sampèyan dhâggi' palèman, maka sampèyan nèka molè kalabân dhusana tuan rumah èghibâ kabbhi, èberkataghi ka sampèyan. Dhâddhi sampèyan mangkèn sè adhâ'âr ri'-berri' nè, sè arabât mangkèn sè mokè. Kè Abdul Aziz umpamana. Pas sampèyan mangkèn èparèngè kacang, èdhâ'âr, èpatadâ', èberri'i kopi karè gellessa. Maka sampèyan pan-palèman dhusana keluarga Pak Abdul Aziz èghibâ molè kabbhi bi' sampèyan. Dina dulat bi' sapè ro dhâ'âr kacang, ya. Kaulâ kaloppaè ghellâ' tang akal kèya. Bhunten, bânnè pas èghibâghi ka sampèyan dhusa nèka, ya, Pak, ka jhâlân, fayulqa fil bahr, èbuwâng. Ghi, èbuwâng ka tasè'. Dhâddhi sampèyan kèng ngèbâ'aghi, sakèng moljâna arabât tamoy, setiap tamoy ka compo' kaulâ bân sampèyan, kor èrabâdhi, kor kaangka'è, kapan molè dhusana tuan rumah èghibâ. Mangkana rèng lambâ' kan messen, sènga', Cong, mon bâdâ tamoy, dhuli angka'è. Pala ta' andi' pa-apa, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi. Ca' ghellâ' sè lekko jâ kopi, Ka'. Sè ennèng rèya, iyâ. Jâ sè lekko tadâ' makè sè ennèng ènom. Oh, nèka nomor sèttong. Sè nomor duwâ', sè nomor sèttong, arabât mayyit. Kalakowan aghâr termasuk sunnah Kanjeng Nabi. Sè nomor duwâ', aparèngè dhâ'ârân otabâ kangka' tamoy. Sè nomor tello', wa tazwijul banati idza balaghat, makabin ana' binè', mon ana' binè' nèka la bâlik, sonnat dhuli pakabin. Jhâ' obu bit-abit mon ana' binè', mon la bâdâ sè ajhât, sè pentèng Islam dhuli parèngaghi, sè pentèng santrè dhuli bâghi. Anapa mon ana' binè' nèka mè' sonnat dhuli èpalakè'è? Karna na'-kana' binè' nèka mon ta' dhuli èpalakè'è, biyasana ampo alakè dhibi'. Lah, jhâ' mangkèn bâdâ laguna, "Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè', mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'." Maso' bhâi ko. Aku pa' bâdâ lagu ibu. Kanjeng Nabi jhughân makon ka sahabat, ana' binè' pakon dhuli pakabin. Sahabat ka'dinto mator, "Ya Rasulullah, mon ana' lakè' dhuli pabinè'è èngghi. Mon ana' binè' dhuli palakè' kadhi napa? Jhâ' ana' binè' nèka ngambâ'." Sareng Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah." Angghuyin ana' binè' kalabân emmas bân salaka. Artèna rabâdhin andi' ana' binè' nèka. Jhâ' tor kadhâng ana'na ta' èrabâdhi, embu'ung kalambhi tello arè aobâ tello kalè. Lipstik katebbel ginjuna, ya Allah. Mon ngakan donat sè èpasangè è kobbhina bâgiyân angangè parajâ. Tako' nganto' lipènna. Sakèng dhâri tebbhâna tinggal mon sè towa nèka, mon ta' kèng neng-neng bân sè lakè', jhâ' pol-pollaghi, pottrana rabâdhi, angghuy paghântheng, emmasin, mellèyaghi sello', mellèyaghi kalong. Mon pas rèng binè' nèka, kalongnga satengnga kilo, ghellângnga sakilo satengnga, makè ghulâ binèya polè, ta' ènggi. Mangkana dhâbu Kanjeng Nabi, "Hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah," angghuyin rabâdhin. Nèka sè nomer tello', pas sè nomer empa', ponapa kalakowan aghâr sè bânnè dhâri sètan tapè dhâri sunnatta Kanjeng Nabi, "Wa qadha'ud dain idza wajaba," majâr otang mon la dâpa' ka bâktona majâr bân pèssèna bâdâ. Makè dâpa' ka bâktona mon pèssèna ghi' tadâ', ya, fanadhiratun ila maisarah, sè maotang pasabbhâr dântè'. Sè nomer lèma', ya pala tadâ', Ka'. Mon è roma bâdâ kan è roma odi' rèng matè nyaman. Ya pasabbhâr sè nomer lèma', "Wat taubatu minadz dzunub," atobhât dhâri dhusa, ketika dhusa ka'dinto ampon marè èkalako, dhuli tobhâdhi. Adâ' manossa nèka sè ta' andi' dhusa. Dhâddhi orèng sè palèng bhâghus nèka bânnè sè ta' andi' dhusa, tapè pan-dhusa abâli. Alako kajhubâ'ân, maca istighfar, kalèro, atobhât, nèka orèng sè palèng bhâghus, mandhâr kaulâ ajunan sè lèma' nèka bisa ngalako. Amin, Allahumma. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Tapè la dhâri ka'dinto, samoghâ abâli ka adâ' polè, pamaosan ghellâ' sè èbâca dhâri ta'lil sadhâjâ ka'dinto, dhâri Al-Qur'an sè èmaos è padâ-padâ almarhumin almarhumah, terutama dâ' ka Bhuju' Mursali bân sadhâjâ arwah bân sadhâjâ almarhumin almarhumat sè bâdâ è kobhurân ka'dinto. Karna maca Al-Qur'an dâ' ka orèng sèdhâ ka'dinto èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, ca'èpon ulama dhâri hadis ghellâ' ketika sèdhâ'â maca'aghi Yasin. Sè nomer duwâ' pemahamanna dhâri "Iqra'u Yasin ala mautakum", bânnè orèng sèdhâ'â tok sè èmaca'aghi Yasin, tapè salastarèna sèdhâ èpakon maca'aghi. Pemahamanna, orèng maca Al-Qur'an dâ' ka orèng sèdhâ ghânjhârân ka'dinto dâpa' dâ' ka orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Akadhi mangkèn, nè, meskipun è Bhângkalan mangkèn ngoca' ta' dâpa'. È Bhângkalan sè ngoca' ta' dâpa', rè, Bu. Cè' dengan ghulâ èssè pulsa di Malaysia dâpa' rèya, Ka'. Di Malaysia èssè pulsa 50.000 maso'. Ghulâ bân sampèyan maca Yasin bân tahlil ka kobhurân ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa, Ka'? Pas cè' sarana ghâllu, ghi. Ta' osa dalil, Bu, ghi. Ghânèka bâdâ ta' maso' akal. Gus Dur tèmane tanya'aghi, "Ya, Gus, ngèrèm Yasin bân tahlil dâpa' ka kobhurân?" "Dâpa'." "Mè' temmo jâ' dâpa', Gus?" "Jâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Mangkana kaulâ bân ajunan mangkèn ka'dinto maos Al-Qur'an, ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' sadhâjâ almarhumin almarhumat, secara khusus Bhuju' Mursali, ka'dinto merupakan bâdâ parènta dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Umpama bâdâ orèng sè ta' kasokan, ampon èyatorè sè ta' kasokan ta' osa ka kobhurân, sè kasokan kaulâ ajunan ka'kanto. Sèra sè bhender bân sè sala, bhender kabbhi. Padâ bâdâ hadissa, padâ bâdâ dhâbuna ulama, padâ bâdâ asarra, padâ bâdâ ghuru sè ètoro'. Dhâddhi sè ta' kasokan atahlil, salamet insyaallah panjhennengngan maso' sowarghâ. Sè atahlil, insyaallah ajunan salamet padâ maso' sowarghâ, mandhâr padâ maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Dan kaulâ serrèng aberri' conto, dan kaulâ serrèng mabâdâ, mon orèng nyarasè bân atahlil ka'dinto tamaso' kalakowan sè ta' cocok dâ' ka Allah, bân kalakowan ta' ètarèma, Syaikhona Kholil Bhângkalan ta' kèra bâdâ tamoyya. Tadâ' rèng nyarasè. Anapa? Syaikhona Kholil nèka kalambâ' atahlil. Syaikhona Kholil nèka kalambâ' nyarasè ka kobhurân. Ternyata beliau dhâddhi waliyun min awliyaillah, dhâddhi walina Allah. Sampè' orèng entar kabbhi, sampè' kaulâ bân sampèyan marè nyarasè kabbhi. Mè' bisa senneng atè kaulâ bân sampèyan ka Syaikhona Kholil, Syaikhona Kholil waliyullah. Mè' dhâddhi wali, lakona cocok ka Allah. Mon Syaikhona Kholil lakona cocok, makè tahlil nèka cocok, karna Syaikhona Kholil lambâ' nèka atahlil. Syaikhona Kholil nèka orèng mangkèn tèngghu Bhângkalan. Ta' bu-ambu, sampè' polong malem kaulâ nyarasè ka Syaikhona Kholil. Ta' nemmo kennengngan ibuna, dâteng sèttonga kalowar, èghântè polè sabis kalowar, èghântè. "Dari mana?" "Magelang." "Dari mana, Mas?" "Dari Malang." "Dari mana?" "Dari Jatiroto." Ta' bu-ambu dâri Jhâbâ ka Madhurâ ka Syaikhona Kholil nyarasè. Rèng Bhângkalan dhibi' ajhuwâl peccot bân todi' è lowar èngghi. Bisa para teko bâdâ-bâdâna sampèyan lagi. Bhunten, bhunten. Ya, jhâ' bâdâ nèki, Pak, kaulâ pan ka Bhângkalan pèssè ènte' kopèng nèki. Pramèla dhâri ka'dinto, samoghâ kaulâ ajunan kèngèng barokah. Amin. Amin, amin. Dhâri Bhuju' Mursali bân sadhâjâ dhâri almarhumin almarhumat. Artèna, dhâri sè èpadâpa' ka'dinto sebagai bukti bahwa kaulâ ajunan tinggal ta' osa rèng-mèrèngngaghi. Karna nèka tako' capo' dâpa' ka kanto. Bhângkalan nèka tello' kecamatan pon. Sè ta' kasokan tahlil, ta' andi' amolotan, bid'ah kabbhi è Bhângkalan. Mangkana alhamdulillah kaulâ ajunan ghi' bisa adu'aaghi ketika ka'dinto, ka'dinto merupakan tandhâ kaulâ sareng ajunan bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Amin. Amin. Dan insyaallah ka'dinto tandhâ almarhumin almarhumah sè sèdhâ ka'dinto padâ dhâddhi orèng salamet. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, aslina sè èto-santos Kè Osman Yunus. Kaulâ bân sampèyan mangkèn, jhâ' rèng anu kaulâ bân sampèyan tapangghi bân arè ta' ènggi? Ènggi, dhâddhi beliau ka'dinto ma'lè dhâggi' samporna, dan kaulâ jhughân ghi' ngajhi sakejjhâ', tapè nyo'on sapora kèyaè ta' langkong tao dan kaulâ dhâggi' nyo'on èdhika dhingèn. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an ka'dinto mornè ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ceramahnya dianggap masih kurang, tahun depan diundang lagi. Akhirun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.